Сийлахь хилла долу нохчийн къам, онда окху дуьнен чохь бусулба динехь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умматехь доккха дакъа лаьцна къам ду вай къам. Нохчийн къоман дукха сийлаллаш ю, оцу сийлаллаш юкъера цхьа дош дала дан лаьара суна. Билал асхьаб, Дела реза хийла цунна, цо молла кхайкхар бакъо, ижазат, цуьнан зӀе, суна елла йолуш йолу зӀе, пайхамар цӀийнах а волуш волу, Хьусайн тӀаьхьенах а волуш волу, тӀаккха шайх Ӏабдуррахьман бохуш ву иза, Ӏелам саг волуш, цо хьаелла оцу Билалах хӀотталуш йолу зӀе ю. Оцу Билалан тӀера кхозлагӀа валахь, виълагӀа валахь, генавалаза а волуш, лаьтташ нохчи ву-кх оцу зӀенна юккъехь лаьтташ. ТӀаккха вай бусулба хилла дукха хан яц бохуш хабар дуьйцуш болу наха, бусулбанехан нохчийн истори яйа гӀерташ, нохчийн тарих дайа гӀерташ, тӀаккха харц хабар ду иза.